Traces de lumière, Christian Malaplate. Radio FM+, Michel Sananès écrit « L'exil du bonheur est un crime majeur ». Dans le texte suivant, je livre une tranche de vie quand les certitudes vous ont trahi et que vos nuits sont agitées par l'inconfiance des lendemains. Autoroute A5. Eh mon prince, tu me prends pour un marin des horizons, qui prend le large pour traquer ses rêves. Je ne suis même pas un marinier, je cabote d'un espoir à l'autre. À l'agonie du rêve, je ne suis que celui qui va d'une petite annonce à l'autre, celui qui traverse la rue, celui qui traverse la rue et le pays pour des rencarts avec le désespoir. Eh mon prince, le sais-tu ? Autoroute A5, 8h30, le matin. J'ai croisé l'espérance exiguë d'un rêve. Travailler, aimer, manger. Ma vie court, ma vie roule en clair soleil. Sortie 12, 11h. Le rêve court toujours. Sortie 12. La rentabilité percute l'espoir du rêve. Sortie 12. 11h15. Le rêve se meurt. Trop vieux? Trop con, trop jeune, trop typé, trop cher. Sortie 12, toujours trop cher, toujours plus cher qu'un Malais, qu'un Chinois, qu'un Maltais, qu'un Biafrais. Sortie 12, l'échiquier du capital joue rentabilité contre humanisme. Retour, autoroute A5, ma vie roule, soleil éteint. Un noir destin, travailler, aimer, manger reste un rêve. Autoroute A5, 12h. Femme, je suis encore chômeur. Eh mon prince, sais-tu qu'en France, il est dur d'être un homme ? Je n'écris pas pour jouer de la paillette et de l'harmonie. J'écris pour parler au silence et à la vie. Je suis en quête du bonheur d'être homme, qui soit bonheur et droit pour tous les hommes, qui soit sans frontières de couleur, de religion ou d'identité héritée. Dans le déroulé des siècles, j'aime mes anciens, qu'ils aient été esclaves, gaulois, berbères, enfants du viol en Espagne ou ailleurs, je serai toujours le fils de leur douleur et de leur espoir le plus sacré, la croyance en l'avènement de la justice au pays des hommes. L'homme fractionné. Aujourd'hui, moi, l'homme fractionné, l'homme d'ailleurs, comme tant d'autres de toutes couleurs, je suis parisien par Prévert, chilien par Neruda, palestinien par Darwish, monégasque par Ferré, espagnol par Lorca, républicain par ma mère, français par l'abbé Grégoire, américain par Luther King, indien par Chef Joseph, juif par Salomon, africain par Senghor, marocain par grand-père, de Tolède par mes aïeux, moi, fils de sang mêlé des douleurs du jour, moi, fils des joies nocturnes, moi, nomade en déshérence, vagabond de la tendresse, libre dans ma tête, frère des hommes par vocation, gitan par manitas, moi, fils d'étranges diaspora,
Je suis homme. Je crois que je vis et que je suis frère de tous par passion. Ma patrie, c'est l'humain. Le poète s'interroge aussi. Peut-on ne pas être fractionné quand on a vécu l'agonie des harkis et l'abandon des promesses de protection faites par la France aux civils? Savoir que la morale n'est que contextuelle, savoir que les peuples mentent, que les peuples se mentent et que la politique les incite est ma perpétuelle blessure. Mon désarroi est de savoir que la morale dominante est toujours celle de la plus grande meute, et cela m'est insupportable. Je n'avais pas mon âge, dit par Viviane No. Il y a longtemps, on défenestrait le rêve et les mots entre l'agnole et le cauchemar. Tuer n'était pas un crime. Je suis né le cœur en hiver. Au fil des pages, j'écrivais des mots obliques comme une raison qui rit, obliques comme un corbillard qui arraisonne la vie. J'avais 1000 ans et des cernes dans l'espoir. Je n'avais pas mon âge. Sur le fil noir d'un stylo, je traçais la blessure du verbe. J'écrivais les montagnes qu'enferme un soupir, entre des raisons et couteaux, entre envie et mort. J'écrivais dans l'ombre des bistrots, entre la Seine et le plongeon. J'écrivais sur le plat d'un papier, j'écrivais la porte étroite et le soleil. Dans ces cafés qui bordent les casernes, la mort prenait du galon. On chantait des Marseillaises d'adjudant. Je n'avais pas 20 ans et je voulais partir. J'écrivais entre la pomme et le serpent, entre le café et le printemps. Je n'avais pas mon âge, je t'attendais déjà. Le temps est parti. Parfois, j'ouvre le vieux jardin, mon vieux pays de mort et de jasmin, et toujours ce chat qui m'attend. J'écris entre l'ombre et la distance. Ici, le soleil efface la pluie. Je n'ai pas peur, tu m'attends. Je n'ai jamais oublié les enfants jetés sur les routes. Pour cela, défendre ma croyance en l'unicité de l'homme, quelle que soit sa couleur, a été la motivation de plus de 15 ans d'engagement à SOS Racisme. Mais comment pouvait-il en être autrement quand dans mon enfance, Mokhtar, mes amis, Arc-en-Ciel et moi aurions pu mourir pour défendre n'importe lequel d'entre nous? Voici un texte qui résume assez bien ma nostalgie et ce constat, la mort. La mort. La mort, c'est ce chat qui m'attend dans une rue de Sidi Bel Abbès pour me dire que les fleurs étranglées ont écrit des zéros. La mort, c'est cette belle vitriolée par l'amour, par le temps, par les crèves et les chemins de détresse, jouant aux dames derrière le carreau. La mort, c'est se revoir sur un banc au collège, chez les marchands de mensonges, avec son copain qui est devenu un autre. La mort, c'est ce marchand d'étoiles, sorti d'un manège, qui joue de la déchirure mémoire et de la gomme à songe. La mort, c'est quand on n'est même plus un autre. La mort, c'est ce chat qui m'attend dans une rue de Sidi Bel Abbès. Jean-Michel Sananès écrit « Un autre moteur est ce goût de la fraternité que m'a inculqué ma mère, cette petite femme qui, avant d'être une épouse soumise, avait levé le poing, défilé avec le Front populaire et aux côtés du Parti communiste algérien. Au nombre de mes combats intimes et perpétuels, elle avait inscrit la mémoire des républicains espagnols, celui de la Commune de Paris, et un devoir de solidarité avec les victimes. Mes romans, Le Jardin des Diagonales et un polar Évry Blues en sont imprégnés, et je voue un culte à la poésie chilienne et à la poésie espagnole. Je revendique au nombre de mes pères Neruda et Lorca. Voici un autre texte à Victor Jara. Nu-pied, le vieux paysan, dos courbé travaillait. Déjà la terre était grise comme un sang séché. Nu-pied comme le sang, les travailleurs sans terre, un enfant regardait.
Chante, chante, paysan, le ciel de tes yeux n'abreuvera pas le chant. Chante, chante, l'été encore voûtera ton dos. Chante, chante, paysan, la terre grise déjà t'attend. Dansez, dansez, l'enfant qui ne savait pourquoi le soleil brûlait. L'enfant qui ne savait pourquoi le maïs mourait. Dansez, dansez, le fils qui demandait: Père, qui veux-tu que je sois? Quand mon temps viendra, que faudra-t-il que je fasse? La parole rude, le vieil homme avait déclaré: quelle que soit ta taille, tu porteras ta vie sur tes épaules. Quelle que soit ta taille, ta dimension d'homme tu chercheras. La parole rude, le dos courbé, le vieil homme avait déclaré: va plus loin mon fils, ici tout le sel de mes yeux n'abreuvera pas le champ. Ici, la terre est grise comme un sang séché. Victor était parti une guitare à la main, avec des mots qui résonnaient dans le matin. Victor était parti avec ses camarades et la chanson des jours meilleurs. Chante, chante, camarade. Les doigts coupés, il a chanté. Le sel de ses yeux n'a pas abreuvé le stade. Au Chili, la terre était grise comme un sang séché. Chante, chante, camarade. Tu portais ta vie sur tes épaules. Quelle que soit ta taille, tu avais trouvé ta dimension. Chante, chante, camarade. Ta dimension, tu as trouvé.